Oyentes, nos entrevista di dia pa awe ta dedica na Aruba Doet, cu lo tuma lugar otro siman y nos tin hunto cu nos awe dos invitado di Aruba Doet, kende ta Cindy Figaroa y tambe Monica Pimentel. Cindy, bon dia, bon bini. Bon dia, danki pa tin nos awe. Sí. Bon bini. Ba yega, esei ta importante. Claro. Y tambe Monica Pimentel. Monica, con ta bai? Bon, bon dia. André. Bon dia. Nos conoce Monica pa su gran eh, esfuerzonan, pero tambe talento den taekwondo, pero awe nos ta papia di voluntarismo y tambe di proyecto di universidad, mi ta comprende? Asina Sí. mes. Ok. Uh, ke, ku ken nos ta kuminsá? Ku Cindy? Sigur. Sí. Ja, awe nos tei pa nos papia di Aruba Doet, ku ta den porta. Nos falta 8 dia mas. Esaki lo tuma lugá otro siman djabièrnè i djasabra, dus 16 i 17 di mei. Aki nos tin 160 proyekto, ku mester rònt di 3.000 voluntario, pero awor aki nos falta 600 ainda. Dus nos tei pa invitá komunidat eigenlijk pa bin i pa registrá, pa partisipá aki ku nos. Ke men den un siman ku nos tambe yuda promové, bo sa 300 voluntario mas, pero ainda falta 600. Ainda falta 600. Mi ta kere tiki por ta kustumber, nos sign up last minute, pero esei tambe por, dus ainda bo por registrá. Ok. Awo, kuantu boso a usa aña pasá? Aña pasá nos tin un tiki mas proyekto, pero tambe rònt di mesun hopi voluntario, pero aña aki nos ta echt focus riba proyektonan nos bisa di kalidat i tambe ta garantisá ku un bon eksperensia pa voluntarionan. Ok. I Monica su ròl den esaki, Monica? Wel, bon dia. Ami ta un studiante di Universidat di Aruba i universidat tambe ta kolaborá ku Aruba Doet. Ta un proyekto hopi great. Nos mes komo studiante ta enjoy it. Anos e ta parti di nos kurso di Project Management and Community Project. I esaki ta un chance tambe ku ta laga Aruba Doet ta duna nos oportunidat pa nos por krese tambe, no? I awe mi t'ei tambe pa yuda i duna shout out na proyektonan ku mester di voluntario. Ok. I bosonan ta logrando boso meta durante e último simannan kon e kampaña bai i kon boso a koordiná? Bon, bon, wel anos mes sin mane studiantenan nos tin nos proyektonan, dus nos ta bezig rond af nos proyektonan i nos a buska om tambe e proyektonan ku mester di ayudo. Nos klas tambe a hasi algun promotional videos, press release i esakinan nos ta purba di yuda kuné. Tremendo. Tin proyektonan diferente, difísil ku ta eksigí, ban pone otro atenshon e aña aki partikular ku boso ke menshoná? Ja, aktualmente nos proyektonan nan ta un tiki manera, ja, e diferente aña aki nos tin ku nan ta bai create un mural art na Design Academy Aruba. Dus si bo ta un hende kreativo, anto por ta bo ta bisa bo no ke gewoon djis verf òf chapi, esaki por ta un proyekto pa bo. Nan falta ainda tòg 7 boluntario, pero tambe nos tin normalmente e verfmento, e chapimento ku tambe por ta no ta diferente kompará ku e añanan promé, pero tòg ta nesesidat, e fundashonnan mester di ayudo aki, ta un oportunidat ku nan ta haya pa aña pa haya boluntario i catch up ku e trabou ku ku mester hasi pa e lugá i pa asina nan sigui brinda servisio na komunidat. Kua ta e oranan ku un hende mester pone su mes disponibel pa partisipá? Ja, esaki ta varia pa proyekto, pero normalmente proyektonan mayoria ta kuminsá mainta i ta kaba eigenlijk pa mèrdia. I proyektonan mas largu ku nan ta ta 6 ora. Nos tin un par tambe tiki mèrdia pa atardi, e no ta hopi, pero kisas esei ta bo disponibilidat, por ta bo por wak riba e website si tin algu pa bo. I ja, atrobe e djabièrnè i e djasabra, òf un dia òf e otro, òf si bo ta disponibel tur dos, pakiko no tur 2 dia? Ja, korekto. Tin hende ku por skohe ku ta bisa djabièrnè so mi por. Sí por. Sí. Ta poko hende por djabièrnè si, pero boso tin mas proyektonan habrí riba djabièrnè? Pa djabièrnè, esun komo mi a menshoná awor di Design Academy Aruba, ku nan ta bai create un mural ta riba djabièrnè, tambe Fundashon Sentro di Bario Lago Heights, nan ta bai hasi un tiki limpiesa i verfmento, nan tambe ta djabièrnè. Loke nos ta hopi tin biaha ta kompanianan ku nan ta e ora bai komo trabou riba e djabièrnè ei bai traha boluntario, anto ya e trahadónan ta haña gewoon pagá, pero nan ta hasi un trabou diferente di nan trabou, dus e ta konta komo trabou boluntario. Esei tambe ta super leuk. Nan ta hasi team building, nan ta bini huntu, e ta algu nobo, diferente pa nan i hopi ta gusta i nan ta keda partisipá. tur aña despues di esei. Tremendo, tremendo. Tin skolnan tambe ta partisipá. Anos den nos proyekto nos a haña un klas di mavo ku ta bin yuda nos i volunteer ku nos proyekto, kual mi ta haña hopi leuk. Dus si bo ta un teenager, bo kier haña un eksperensia diferente, tambe ta un bo ta haña diferente proyekto, no ta solamente chapi. Tin proyekto pa pa tur hende, no? Manera nos a bisa, bo por verf, bo por yuda design algo. I ya, e bonito ta, ta pa yuda kontribuí den e komunidat. Kon e hóbennan aki por registrá? Esunnan di skol, por ehèmpel. Bos tin un método ku ta apliká pa tur ku bosnan ta? Normalmente, ya, e, e ta varia pa skol. No ta tur skol ta partisipá djabièrnè, pero pa e skolnan ku kier ainda, nan por ser un grupo i nan ta registrá riba www.arubadoet.com. E meneer òf e juffrouw por inskribí e studiantenan komo un grupo, dus e no mester ta kada inskripshon individual. Dus si bo skol ta bai partisipá, òf nan ta pensa pa hasié djabièrnè, esei por ta bo por komuniká ku bo dosente. Pero tambe e djasabra mes nos tin hopi skol mes ta partisipá pa Aruba Doet, anto mi sa tin e skolnan ainda ta pushando, enkurashando e studiantenan pa registrá. Dus si bo skol ta bai dun meka Aruba Doet i bo no a registrá ainda, bo tambe por hasiel na www.arubadoet.com. Ok. Nos a tuma un break aki rato, nos ta bek ku e di dos parti di nos entrevista di dia pa awe ku Aruba Doet i pa yuda bo tambe, anima bo pa bo tambe partisipá, sea djabièrna òf djasabra. Luna di locura, ban cas cu ne, Loto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco, loco, cu Loto cinco bo pa bo ganele. Loco, loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Loto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Loto cinco, pura e luna aki. Loco, loco nos ta gane. Ay ta luna di locura, cu Loto cinco. Promocion ta valido pa ful e luna di mei. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. No duda bin yuda Bring your friends and volunteer No duda ban yuda Hasi bon y pasa bon No duda bin yuda Let's help the community No duda ban yuda Duna un man pa miho maya. Sede Aruba y Oranje Fonds ta presenta Aruba Doet binti bintisinko, djabièrnè djaseis y djasabra djashete di mei. Registrá komo boluntario awe mes na arubadoet dòt kòm. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe, Monica, bo ta menciona cu bos tin algun proyecto specifico. Sí, mi tin dos proyecto cu mi kier a duna un shout out. E proyecto aki ta di Grupo San Dominico na Nort. E proyecto yama Let's Illuminate Grupo Scout San Dominico Nort. E proyecto aki ta riba djasabra diesshete di mei, di nuebe ora y meinta pa un ora di atardi y nan ta buscando dieskuater voluntario. Y e grupo aki ta hopi great pasobra nan ta focus riba educacion di scout, formacion di lider pa futuro, Disiplina, kreatividat i spiritualidat. Dus si bo ta interesá pa koperá ku un organisashon asina, bo lo yuda pa eigenlijk iluminá nan blokhut. I pa asina nan por tin mihó bista di nan material. Bo tambe ta bay yuda pa hasi limpi, pinta bòrchi, yuda pone kámara i palonan di lus pa asina nan tin un mihó omgeving pa nan por hasi nan nan proyektonan tambe. Tremendo. Esaki ta na Nort? Sí, korekto. E ta Patras di Sint Aloysius i Sint Anna i e leider di e grupo ta yama Charlene Faro. Bo por bai riba arubadoet punt com i bo ta buska e proyekto Let's Illuminate Grupo Scout San Dominico i bo por schrijf in. Let's Illuminate Grupo Scout Sint Dominico. Aha, Esei na ta e Nort. na Nort. Korekto. Ok. I e otro proyekto ku mi kier a duna un shout out ta e proyekto di Special Olympics Aruba. I i nan bo lo por yuda pa ha verf nan onderdekte di veld. E proyekto yama Yuda Nos Verf Nos Onderdekte di Veld i esaki tambe ta dia diesshete di mei di nuebe or te tres or di atardi. Y nan ta buscando nuebe voluntario. Kinan bo lo yuda den e parti di Special Olympics cu ta tambe den deporte. Y como sa, mi ta gusta deporte, mi a haña un proyecto cu si mi no ta tin mi proyecto mi mes lo volunteer. Lo bay yuda y nan tambe. Si, esaki ta tuma lugar na Piedra Plat y nan leidernan ta Karel Williams y Clarice Williams. Wow. Si bo kier yuda y den un organisacion cu ta di deporte, mi ta kere esaki ta un proyecto cu ta hopi great. Tremendo. 160 proyecto en total boso tin registra. Well, nos ta spera cu bosonan alcansa e 600 voluntarionan cu falta. Cindy por a agrega? Bo kier a agrega algo mas riba esaki? Sí, claro, una bes mas mi ke invita comunidad, si bo no a registra ainda, registra. E ta bai ta dos dia di ambiente, e ta trabou boluntario, pero echt no ta sinti manera trabou boluntario. Bo ta conoce fundacionnan social, e sportclub, e diferente organisacionnan na Aruba cu ta brinda bunita servicionan aki. Esaki ta un manera nos por duna nan danki na e trabou cu nan ta haci eigenlijk Henter aña, anto bo ta trobe bo ta sera grupo, bo ta sera amistadnan nobo i mi ta sigur si bo partisipá e aña aki e gana ta bai bolbe t'ei pa bo partisipá otro aña. Ok. Sumamente leuk. I si bo ke registrá atrobe www.arubadoet dot com. Bo por buska proyekto, bo por filtra orario, tipo di proyekto, lokalidat, tur kos ta posibel asta si ta adekuá pa mucha òf nò. Dus bo por bai komo kompania, komo grupo di skol, pero asta komo famia òf un grupo di amistat. Awor, ora ku e e hendenan registrá, bos ta bisa nan ku nan tin ku trese kuashi òf un chapi òf un hark òf algu asina òf screwdriver kon asina òf un toolbox, dependé kua project òf boso tin tur kos? Normalmente tur proyekto tin tur kos. Tin algun di nan por ta ta pidi un ayuda adishonal si bo tin un chapi òf tool òf algu, pero e no ta un mester. E ta si bo tin i bo ke bin kunele e ta mas ku bon bini, e ora mas hende por ta aktivo, por ta den e diferente klusjesnan ku tin e dia ei. Ya, ya, ok. I Cindy, m'a komprendé ku abo tin eksperiencia di partisipá den Aruba Doet na Hulanda. Sí, mi a partisipá na Aruba Doet, ya na Aruba tambe tur e añanan, anto pa mi no a kibra mi rèkòrt, m'a partisipá na NL Doet aña pasá. Algo diferente sigur, pero e ambiente na Aruba ta keda esun di mas dushi. Sí. Den kua stad bo a partisipá na Hulanda? Mi a partisipá na Arnhem. Arnhem, Sí. ok. Den un proyekto eskolar, e de, de proyekto sosial? E tabata pa verf un plein na un basisschool. Ok, Sí. hopi bon. Wel, eh, Cindy, algo mas? I Monique, eh, Monica, algo mas promé ku nos sera? No, mi kier invita comunidad pa bin duna un man na e tur e proyectonan aki. Sigur ta un oportunidad pa duna bek na comunidad, pero mane mi ta bisa, mi tambe ta parti di e proceso cu mi mes un proyecto, mi por bisa cu Aruba Doet ta pone echt enfasis pa e voluntarionan tambe have fun. Dus nos tambe como projectleadersnan y tur e projectleadersnan nos ta pone enfasis tambe riba esaki. Dus Sigur sigur ta garantisa ku bo ta bai enjoy i kolaborá ku otro hendenan, kual ta hopi algo un inisiativa hopi Sigur. Abo ta great. sinti bon i bo ta duna bèk na komunidat Exacto. i esunnan ku bai yuda ta sinti agradesido. Ta yu win-win tur kaminda. Asina Ya, mes. ya, Manera tremendo. lema ta bisa, hasi bon, pasa bon. Sete bon, Cindy. Ok, Cindy, algo mas eh, ku bo ke añadí? Numbernan, website, Facebook? Um, sí, manera Monica bisa, atrobe invitando tur hende pa registra. Um, e manera mas mihó pa registra ta via website, dus www.arubadoet.com. Um, tambe por bishita nos Facebook, pero via nos website tambe bo ta haya nos email of numero di telefon. Si bo tin kualke pregunta, bo por tuma kontakto ku nos libremente. E idea di Aruba Doet ta pa promove trabou boluntario, dus ban uni, ban traha hunto i ban traha na e meta aki, ban komunidat di Aruba. Nos ta invita boso atrobe. Tremendo. Cindy, masha danki. Monica, masha danki. Masha danki. Éxito cu Aruba Doet otro siman. Danki. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Aruba Doet nan falta 600 boluntario ainda. Skolnan, boluntarionan, hasta pensionadonan cu tin gana di keda activo. Bai n'e website of Facebook di Aruba Doet.